Gadewch i ni edrych ar newid i ddeddfwriaeth y Deyrnas Unedig sydd ar y gweill, a sut bydd y newid yma yn effeithio ar y ffordd rydych chi'n gweithio gyda gwybodaeth pobl eraill. Mae yna fath o ddata mae pob un ohono ni yma yn y cyngor yn delio â phob dydd, sef data personol. Popeth o enw a chyfeiriad person, ei ethnigrwydd, credoau crefyddol, cyfeiriad IP neu rif yswiriant cenedlaethol. A gan fod y wybodaeth yma'n bersonol, mae'n werthfawr ac yn bwysig, felly gwrandewch. Mae'r gyfraith am sut mae'r cyngor yn defnyddio data personol unigolion yn newid, ac mae'n mynd i effeithio arnoch chi. Mae'n debygol eich bod chi wedi clywed am y ddeddf i ddiogelu data. Cafodd ei ddiweddaru yn 1998, ond mae data a'r ffordd rydym yn ei ddefnyddio wedi newid ers hynny, ac i adlewyrchu hynny, mae'r rheolau diogelu data personol neu GDPR yn dod i rym ar y 5 ar 2019. Mae GDPR yn tynhau'r rheolau ac yn cynyddu'r cosbau ar gyfer camddefnyddio data personol. Felly mae sicrhau bod pawb yma yn y cyngor yn rheoli'r data'n ddiogel yn bwysicach byth. I'r cyngor, gall y rheolau newydd yma arwain at ddirwy fawr, embaras cyhoeddus a cholli hyder y cyhoedd, a gallech chi wynebu archwiliadau disgyblaethol ac, mewn achlysuron eithriadol, archwiliadau troseddol. Data personol. Cofiwch y ddau air hynny. O hyn ymlaen maen nhw'n mynd i gael effaith mawr ar eich gwaith yn y cyngor. Mae'r cyngor yn casglu a defnyddio data personol mewn nifer o ffyrdd, ac yn hanfodol oherwydd natur ein busnes, rydym yn casglu gwybodaeth am filoedd o breswylwyr ac ymwelwyr, fel rhan o'i darparu gyda gwasanaethau. A dyna'r math o weithgareddau, casglu gwybodaeth eu prosesu a'i cadw yn ddiogel, sydd yn eich gwneud chi a'r cyngor yn agored i niwed, os bydd camgymeriadau. A dyma'r broblem. Gall data personol fod yn nifer eang o bethau yr ydych yn ymdrino nhw o ddydd i ddydd, heb i chi sylweddoli beth yw'r risgiau newydd a'r cosbau os byddwch yn gwneud camgymeriad, ac nid yw rhai o'r pethau hyn yn amlwg yn syth. Pidwch â phoeni, dyma canllaw i adnabod data personol. Mae unrhyw wybodaeth a all ddynodi person yn cyfri fel data personol, megis ei enw, dyddiad geni, manylion pasport, ei-lun, CV, cyfeiriad, rhif staff, cyfeiriad e-bost neu rhif ffôn, ac ati. Ond gall data personol fod yn gymysgedd o rannau o wybodaeth sydd ddim o reidrwydd yn dynodi person ar ben ei hun, ond sy'n gallu dynodi person wrth ddod at ei gilydd fel jigsaw. Meddyliwch am swydd person er enghraifft a gallwch chi fod yn delio nifer o bobl. Ond ychwanegwch rhyw ei wallt, rhan gyntaf y gwrdd-post, grŵp gwaed, ac mae yna ddigon o wybodaeth i adnabod y person ac arddangos ei ddata personol. Felly, cyn rhannu darnau gwahanol o wybodaeth, mae'n rhaid i chi ystyried os all y cyfuniad datgelu person unigryw. Ystyrir rhai data personol i fod mewn categori arbennig, sy'n fwy sensitif ac sydd angen mwy o ddiogelu. Mae hyn yn cynnwys pethau fel iechyd, bywyd rhywiol, ymddygiad troseddol, hil, ethnigrwydd, credoau crefyddol, barn wleidyddol neu aelodaeth undebau masnach. O fis Mai 2019 ymlaen, gallwch chi hefyd gynnwys data geneteg a biometreg. Cofiwch fod data personol ym mhob man. Mae'n werthfawr ac mae'n cynnwys barn yn ogystal ac ystadegau. Iawn, efallai bod hynny'n lot i'w gofio, ond mae'r cosbau yn enfawr. Dan y ddeddf newydd, os ydy unrhyw un yn camdrin data personol, gall y cyngor dderbyn dirwy o hyd at €20 miliwn, sef 4% o drosiant cyfan y cyngor. Mae hynny'n lot fawr o arian cyhoeddus. Yn yr adran nesaf, byddwn ni'n edrych yn fanylach ar beth sydd angen ei wybod am ddelio â data personol.